Industries AS loeb oma ajaloo alguseks 1889. aastat, mil baltisakslane Richard Meier lõi Eesti esimese keemiatehase. Tänasemal kujul võib lugeda alguseks erastamisjärgset AS-i Flora. Tegu on tarbekeemia ettevõttega, mille põhitoodangu moodustavad pesemis- ja puhastusvahendid ning autokeemia tooted. Otsisime lahendusi ohtlike kemikaalide kasutamise vähendamiseks. Soovisime eemaldada toodetest või vähendada nelja ohtliku komponendi osakaali, milleks olid perboraat, perkarbonaat, etanool ja monoetüleenglükool. Samal ajal oli meie jaoks oluline mitte teha järeleandmisi toodete tõhususes ning järgida tarbijatele vastu võetavat toote hinda. Uuringute tulemusel viidi läbi toodete retseptide olulised muudatused. Perboraat eemaldati toodetest täielikult. Perkarbonaati vähendati lisades ensüüme ja kaltsineeritud soodat. Arendati välja ka uus toode, sapiensüümil põhinev plekieemaldusvahend. Oluliselt muudeti pulbrilisi plekieemaldusvahendeid. Etanooli ja monoetüleenglükooli ei olnud võimalik meie poolt seatud tingimuste kohaselt asendada. Projekti tegevused tõid siiski kaasa väga positiivseid muutusi eeskätt keskkonnahoius. Vähendati ohtlikke aineid ringluses nii nende keskkonda jõudmise aspektist kui ka seoses tarbimise ja käitlemisega. Lisaks paranes tarbijate rahulolu ning ka töötajate töökeskkond. Majanduslikku kasu ettevõtte asendustest ei saa, pigem vastupidi, kuna ohutumad ained on enamasti märkimisväärselt kallimad. Kokkuvõtvalt võib öelda, et olenemata mõningatest tagasilöökidest ületas Life Fit for Reach projekt meie ootused.